Alhamdulillah kita masih diberikan Allah nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ihsan. Alhamdulillah kita juga masih diberikan Allah nikmat kesehatan dan nikmat kesempatan untuk beribadah. Bisa melaksanakan sholat subuh berjamaah di masjid As-Salam Hijau yang kita muliakan ini. Bisa melaksanakan puasa sudah beberapa lama dan bisa melaksanakan amaliyah-amaliyah di bulan suci Ramadan tahun ini. Mudah-mudahan seluruh amaliyah-amaliyah kita diterima Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat dan salam senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Mudah-mudahan kita sabar-sabaran bisa menjadi umat baginda Rasul yang soleh dan solehah dan mendapatkan syafaat dari baginda Rasul. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi 'ulumihi fid dunya. Qala wa amma 'alamatuha. Adapun alamat-alamatnya atau ciri-cirinya, ciri apa yang dibicarakan ini? Ciri dari malam Lailatul Qadar. Kemarin tadi malam 21, malam ini malam 22 ya. Jadi kita sebagaimana yang Nabi ucapkan, tafaqqadu Lailatul Qadri fil ashril awakhiri min Ramadan. Ujar Nabi, lihat-lihat, cari-cari ciri-ciri malam Lailatul Qadar itu di 10 terakhir Ramadan. Artinya kita disuruh balik lihat keadaannya. Lalu ada ciri-cirinya. Ciri-cirinya itu kayak apa? Yang memadahkan ciri-cirinya Nabi. Jadi kalau sudah Nabi memadahkan tuh ciri-cirinya, iya tuh. Cuma jangan juapang lah. Amun kayaknya dibahas masalah ciri-ciri malam Lailatul Qadar, pas tahu kisahnya, wah ini kayaknya malamnya lain nih. Koler ibadah, kada itu yang dimaksud. Nabi memadahkan 10 terakhir Ramadan itu supaya tambah kencang lagi ibadah. Sebab biasa orang itu di akhir-akhir tuh kendor, tambah bakoler, apa yuk, lapah sudah. Jar orang wahini tuh letoy kan, letoy sudah, aduh hai lapah sudah. Malam pertama Ramadan, rami banget pian, sampai ada masjid nang kadada tempat gesan ibu-ibu bulikan, ada laporan non ulun. Senang benar-benar kayak itu. Mungkin rupanya membalas tahun tadi kalau paham lah. Tahun tadi kan ada tarawihan kalau takut anan orang gara-gara covid nih aja memberi muar benar. Jumatan kami di sini kadang melaksanakan Jumatan. Begana tulisannya di pagar-pagar masjid. Ayo Jumatan. Nang dahulu kada suah kada terlaksana terus kada berjumatan diumumkan pulang. Itu tahun tadi tuh sudahnya taraweh, amun Jumatan aja kada berjumatan sempat, apalagi taraweh. Tapi ada Jepang Jumatan bubuhannya yang tulisannya iya di pagar, jalan belakang iya juga, artinya tetap bagiannya melaksanakan Jumatan, kada tahu kisah. Nah, dan yang kayak itu taraweh kayak itu juga sekalinya di muka halaman masjid itu kadap yang kada dinyalakan lampu. Tahun tadi tuh kadap kayak kada ada kehidupan tuh pang habis sholat isya kada ada tarawehan, kada ibuannya halamannya, jadi kayak kada ada aktivitas tulisan karena covid kan kada ada sholat taraweh. Tahun tadi tuh kada rame lalu tahun tadi. Rupanya tahun ini membalas buahnya.
Romi pian. Tapi itu bisa jadi di awal. Nah itu tadi, bisa jadi di awal, semangat di awal, hari pertama, hari kedua, hari ketiga, itu bekendor tuh. Nah makanya Nabi memadahkan di akhir jar Nabi ada Lailatul Qadar. Mudah-mudahan berkah Nabi memadahkan 10 di 10 terakhir tuh loba bangun lagi, lalu bersemangat lagi. Nang kayak orang beribadah jualah, amun menunggu akhir tuh tambah bakoler. Di saat remaja, di saat kuat fisik, ibadah kuat. Pas kena umur 60, 70, 80 tuh berkurang tuh. Kenapa? Berjalan ke masjid kada kawan. Jangan berjalan, bangun dari guring pinang alih awak barat, awak tenaga kada tapi ada tadi jadi jerulun letoy. Mah di papah. Berjalan sigina anak rabah-rabah. 80 sudah umur anak rabah-rabah. Nah, amun kada di dibimbing bisa rabah tupang. Tapi ada juga orang yang kayak itu masih kuat rajin. Kenapa yuk? Karena berkahnya waktu muda masih kuat benar beribadah. Bila orang itu di waktu muda, di waktu kuat itu rajin ibadah, dampaknya ada juga di akhirnya. Tapi bila di awalnya kada ada ibadah lalu berpuasa kada suah, hendak tuh haji jar puasa kada mungkin sebab waktu muda jenang kuat kada hendak puasa, apalagi mun sudah tuha. Menunggu tuha aja gin sembahyang jar. Waktu muda aja kada suah sembahyang, tambah tuha tambah pengoler. Nah. Tapi ada juga tadi orang yang sudah tadi di awal rajin bisa juga turunnya tadi tenaga lah. Faktor macam-macamnya berkurang. Ya kalau yang paling itu tenaga sudah berkurang. Nah kayak itu juga modelnya Ramadan tuh di awal rajin karena berkurang. Nah mudah-mudahan dengan apa yang dipadahkan Nabi, cari ijar Nabi 10 terakhir Ramadan tuh ada malam Lailatul Qadar. Amun Nabi bapadah menyuruh mencari berarti ada tandanya. Lalu tandanya yang dipadahkan Nabi. Tapi jangan juga karena namun sudah dibacakan tandanya ini lalu tambah bakoler kada juga malam ini jar. Kayak tadi malam. Itu kan Lailatul Qadar sebab apa? Siangnya panas benar. Malam itu panas benar. Ulun pas mengisi di Darussalam, makasiannya orang raminya betul tukar pasar pagi. Sekitar jam 11:30 turun macet benar. Macet. Mulai lampu merah simpang 4 tuh mau di muka BPD terus mau macetnya nanti kalau bergerak. Nah, untung berdahulu pasung-usung Jakarta bisa terlambat. Subhanallah, rame orang batu tukar baju kayaknya lu lihat. Apa toko-toko baju membawa tentengan yang tukaran tuh banyak lo di setang-setang sepeda motor tuh, masya Allah, rame banget. Rupanya persiapan ke sana Lebaran, belum lagi tuntung pengarannya puasaan, rame banget orang belanja di pasar pagi. Subhanallah macet hari ini, kira-kira macet ya terus juga dalam beberapa hari ini menjelang apa Idul Fitri. Orang hendak berbaju Bang. Apa baju? Nah. Jamaah rahimakumullah, apa tanda-tandanya? Ujar di dalam kitab ini kitab ulun ambil dalam kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh. Fikih Islam dan dalil-dalilnya karangan Profesor Dr. Wahbah Zuhaili. Di dalam kitab ini fal masyhuru fiha ma dzakarahu Ubay ibn Ka'ab. Ubay ibn Ka'bin 'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang masyhur fiha tentang malam Lailatul Qadar itu ma dzakarahu adalah hadis yang disebutkan oleh Ubay bin Ka'ab 'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Arti masyhur itu hadisnya ini terkenal benar. Terkenal mulai zaman sahabat, terkenal lagi ke bawahnya tabi'in,
terkenal lagi ke bawahnya lagi tabi'in, terkenal lagi di bawahnya lagi atba'i tabi'in, sampai hari ini masyhur benar. Kenapa masyhur? Kenapa terkenal hadis ini? Karena orang hendak tahu benar tentang Lailatul Qadar. Jadi wajar dari mulut ke mulut, nah para perawi dari guru kepada murid, dari murid kemudian jadi guru, jadi ada lagi bisa murid, terus sampai ini. Riwayat yang paling masyhur tentang masalah Lailatul Qadar ini, cirinya itu ujar Nabi, inna syamsa tatlu'u fi sabihati yaumiha bayda'a la syu'a'a laha. Sesungguhnya matahari, ujar Nabi, ini matahari ujar Nabi, terbit, nah terbit itu jam 6:03 ini, karena lihat ya waktu terbitnya saat fi sabihati yaumiha, pada pagi harinya, sabihati yaumiha, pada pagi harinya, paginya malamnya Lailatul Qadar. Tapi ciri paginya ada apa? Ciri paginya, sinar matahari ketika terbit itu warnanya putih. Ya, bila warna matahari terbit itu, kada usah melihat mataharinya, warnanya nah. Ya ada kalau warnanya, kalau bila warnanya tuh kuning tuh panas tuh. Apalagi mun kayak kemerah-merahan tuh. Kuningnya kuning banar tuh nah, kemerah-merahan itu panas banar. Kayak semalam. Panas tuh. Panas benar. Kenapa? Karena pagi harinya ulun di hati pas mengisi di Al-Qamar kemarin tuh. Paginya ulun di hati matahari yang benar kuning benar. Pas tengah harinya panas benar semalam tuh. Malamnya Lailatul Qadar lah kada. Tapi jangan juga kada kayak sudah tahu kayak itu panas hari ini jar. Malam kudu sekin jar baitikaf. Nah, kada itu yang dimaksud. Itu maginnya maulah pengoler. Ini kan kayak ini, meskipun kita tuh umpama kita kada tahu Lailatul Qadar tuh kabilah, tapi keseluruhan Ramadan itu penuh dengan berkah. Ada iming-iming di 10 terakhir Ramadan itu ada Lailatul Qadar, mudahan-mudahan bertambah kuat. Yang tadi itu mulai letoy jadi itu nah, bertambah kuat. Jangan habis tahu tandanya kayak ini, bah kada juga ngalamin jer lain, tentang udah tahu nih lain jer, lalu bekendor lain itu. Ramadan itu pokoknya luar biasa. Bahkan dikatakan oleh Nabi dalam pidato Sidin, ujar Sidin, man adda bi khaslatin minal khair kana kaman adda fardhatan fi ma siwa. Barang siapa yang menggaui khaslah, sejenis satu macam dari kebaikan. Apakah khaslah itu? Sesuatu yang ibaratnya itu kecil tapi bagian daripada kebaikan. Apakah nang baik-baik, nang halus, biar halus itu sama dengan orang mengerjakan satu kewajiban, satu yang fardu di luar Ramadan. Ibaratnya contoh aja nih lah, biar masuk masjid karena ketujuh lawan masjid jam 10 kah ibaratnya, kabilah kah duduk di masjid, ketujuhnya melihat di masjid bagusnya warnanya, bagusnya kaligrafinya, bagusnya lampu-lampunya, nah bagus benar. Ketujuh pian ketujuh masuk masjid, melihat pemandangan masjid, senang dengan masjid, dapat pahala. Apa? Maka bahasa pulang. Habis bahasa bersandar melihat kayak itu tak guring. Kayak hotel, kalau ini nyaman benar, guring pian bau, guring benar kayak ini. Apalagi mung diandaki bantal maginnya. Baik tikap tuh bawa guling, bawa bantal, bawa tilam maginnya guring nyaman banar. Anda kulkas sebuting menghitina maginnya gannya nah kena punya haus pak. Ada kulkas lah. Umpama tuh ada kulkas, minuman banyak di situ. Kan nyaman aja tukar sebuting misalnya. Karena kesan jamaah juana haus silahkan minumnya. Kalau
ketujuh bandar jemaah. Ya kada. Bawa makanan dari luar nang hendak be itikaf nih, makan kena ambil banyu nyaman bandar. Tuh umpama aja Bang ya kalau lah, pengarannya masjid kayak hotel, AC-nya full, nyaman bandar bersih. Maka kalau orang ke masjid ini kada dapat orang nang kada bawudu. Basuh tangan lah, nyata bandar basuh tangan. Bawudu nyata ya kalau jangan basuh tangan, basuh muha, basuh kepala, basuh tangan, telinga, batis, sebaratan dibasuh. Itu bagusnya orang sembahyang. Apa orang pergi ke masjid, masjid itu suci. Kita menerapkan itu mulai bahari sudah. Covid ini hanya raja cuci tangan. Kada disuruh orang umat Islam tetap cuci tangan. Sebab apa? Berwudu. Ya Allah. Nang berhadas besar mandinya. Wani lah masuk masjid. Ada wani saking mulianya masjid. Duduk di masjid. Katuju dengan masjid. Taguring dapat pahala. Kada baca Quran, kada berzikir, kada bersalawat, duduk taguring nah nyaman bandar nah nyaman. Mengorok lagi. Kalabahan rupanya habis jalan di manakah? Bersinggah di masjid Gonol, masjid istirahat. Nya katuju melihat masjid Gonol. Nah. Itu kan ada iman berarti. Lain kalau orang misalnya lewat masjid lagi jauh. Muara benar rupanya melihat masjid. Kayaknya belah melihat masjid itu, Gonol apa masjid ya. Mulai masjid terus ya. Nya kada suah ke masjid, nya kada suah sembahyang, melihat masjid jemuarnya. Apalagi melihat orangnya. Melihat orangnya nang bubuhan pian misalnya batapi. Batapi ya paling sembahyang gawian. Nah, itu orang munafik ngarannya kalau. Nah, orang ini kadanya melihat masjid ketujuh, wah masyaallah bagusnya singgah dulu jar. Paling ada foto-foto, foto-foto tuh Islamik tuh dahulu banget lah Islamik hanya dibangun waktu itu. Ramainya foto-foto, bilang banyak bener nambah foto. Wah ini ampih dah. Ya, awal-awal dahulu inget bener ulun. Ada tukang foto situ nang membawa print lagi, printer dibawa. Inget bener ulun. Kena berapakah tuh harus wahyu apa ulun? Ya Allah, rame bener dahulu. Wah ini kada payu lagi. Kenapa yuk? Lawas sudah Islamiknya. Katuju melihat masjid, masuk masjid, taguring dapat pahala. Pahalanya kada tanggung-tanggung sama dengan melaksanakan nang wajib di luar Ramadan. Ini nang maksud ulun tuh meskipun karena kalau kita memahami tanda-tanda tentang malam Lailatul Qadar, jangan jua karena ini lain ya malam ini aja. Lalu koler beribadah padahal menggawi nang kecil aja gini. Dianggap melaksanakan yang fardu di luar Ramadan. Wa man adda fardhatan kana kaman adda 70 fardhatan fi maswa. Bahkan jar Nabi bila orang tuh menggawi yang wajib itu sama dengan orang menggawi yang wajib itu 70 kali di luar Ramadan. Pian menggawi salat subuh ini kan wajib fardhah, fardu yang wajib. Itu nilainya sama dengan pian beribadah sembahyang subuh 70 kali di luar Ramadan. Nah itu jadi dilipat gandakan benar nilainya. Jadi rugi benar gara-gara tahu tanda Lailatul Qadar lalu kada aja malam ini kedosa gin guring aja gin ya. Nah itu rugi, apalagi kada tarawih gin ya lain juga malam Lailatul Qadar. Nah itu rugi. Jadi dilihat pagi harinya ujar Nabi matahari itu warnanya putih. Jadi kada kuning, kada habang-habang atau kada. Ini bila kuning kan lihat kan bilangnya terbit di sini. Kelihatan di sini. Biasanya kelihatan ya Bang di situ tuh. Apalagi nang anda bisa roteng kali hati ke atas. Nah, itu nyaman benar. Bilanya kuning kemerah-merahan lain. Berarti panas tuh. Coba aja. Tiap hari nih lihat aja kancang aja ini kayaknya sebelumnya belum pang lagi belum tiap hari ya melihat terus kayaknya Allahu a'lam. Nah, mulai pagi ini lihat kenapa lihat terus bila paginya putih tengah harinya putih kada panas kada menyengat pokoknya kada panas sorenya kayak itu juga ciri malamnya pulang ada lagi. Nah ciri malamnya pulang ada lagi.
Wa fi ba'dil ahadits, dalam sebagian hadis, bayda'a mithlut tashti, putihnya itu seperti bejana perak. Bejana apa ya? Tashti itu bejana orang Arab tuh, nah kadangnya membuat banyu di situ. Kadangnya maulah kayak full di situ, full tuh anu kacang direbusnya buatnya banyu. Nah, hancur itu karena gasan makanan roti, masuk akannya roti. Warnanya itu nang kayak model kayak seng yang kada kayak silver lah. Kayak silver tuh ada putih gitu tuh kayak nato, hati putihnya kayak itu. Putih Bang, bagus putihnya. Nah, kayak itu putihnya. Dan putihnya itu merata. Kalau pang sebagian kena ada kuning-kuningan kada, karena putihnya putih di mana-mana. Ya jam 9, jam 10, jam 12 tetap putih, kada panas tuh, kada kuning-kuningan tuh, kada putih tuh Bang. Banyak unik hari pagi siangnya tuh unik. Muru kada. Banyak bersih bener, matahari siang itu bersih benar, tapi kada panas. Nah, jadi itu unik jadinya, indah dipandang, bersih. Bila nang kayak ada muru-muru tuh lain. Ya bersih, dipadahkan bersih. Ciri malamnya bersih, siangnya bersih. Wa ruwiya aidan anhu sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan juga dari Nabi, inna amarata lailatul qadar, bahwa sesungguhnya tanda malam lailatul qadar, anha lailatun shafiyatun baljatun. Nah, ini tadi paginya, kalau pagi putih, tengah hari putih, kada nang panas tuh, kada menyengat tuh kada. Nah, malamnya pang tandanya apa? Amunnya misalnya pagi tadi kita lihat nih, pagi ini kena misalnya kita lihat pak putih, terus tengah hari putih, sorenya putih juga, kada panas. Itu belum tentu juga, masih belum. Pas malamnya ribut angin, hujan, maka petir-petirnya kayak semalam di Saudi yang 17 Ramadan kan semalam tuh nang banjir tuh. Itu kada malamnya, berarti kada Lailatul Qadar. Umpama malamnya angin ribut, awan mendung, kadap, bintang kadada, muru harinya, maka memberi takutan, kadap. Ini ada kalau memberi takutan tuh. Nang kayak siang tuh lah, ada kadang-kadang kan di Samarinda ini bilanya nang pas musim hujan tuh, mulai pagi kadap, tengah jam 9, jam 10 tetap kadap, memberi takutan, mentumpah ning itu lembus wana, pemuda, remaja, antasari, habis banjir seberatan. Ya kalau nang hari-hari nang kadang-kadang kayak itu tuh, nang sampai tengah hari kadap, itu memberi takutan lain kayak itu tuh. Amun kayak itu tuh, ibaratnya kalau pagi putih, tengah hari putih, sore putih, kada ada sengatan matahari bagus, pemandangan itu bersih. Tapi habis itu pulang malamnya hujan, nah lain juga. Jadi pagi, tengah hari, sorenya bagus, pemandangannya bagus, cerah, tapi kada panas, putih, merata, kada panas. Malamnya pun ujar Nabi, lailatun shafiyah, malamnya itu malam yang shafiyah, yang bersih, baljah itu bersinar. Sinar tuh tau lah pian, banyak benar bintang ratusan, banyak benar. Dan apa ngarannya, kada ada awan nang bagumpan nang kayak kadap tuh, kada ada nang kayak model muru hari, apa muru tuh, tanda hendak hujan tuh kada ada, lain. Pokoknya bersih, bagus, bintang-bintang tuh cerah. Nah, angin ribut pun kada ada. Kalau angin ribut tuh lain. Nah, jar pohon-pohon bergoyang kan angin tuh lain tuh. Itu aja ciri-cirinya, malamnya tuh bagus benar. Dan itu kawa dilihat oleh mata kita. Kalau usah pakai teleskop, pakai alat-alat canggih, pakai kini jadi lihatin di tanah lapang sedikit keluar, atau ke jalan lihatin mau bagusnya. Tadi sudah, kalau paginya kayak ini, tengah harinya kayak ini, sorenya kayak ini,
Ini kayaknya iya nih. Pastikan pulang karena jam 11, jam 12, jam 1, jam 2 bila nang pas bersinar benar. Nah iya tuh. Tambah pulang beribadah, rasanya nyaman ini, kada sama hari-hari biasa. Ini kan rahmat Allah turun. Jadi istilahnya tuh kalau ibarat kita berteleponan itu kada terganggu sinyal, kadang-kadang sinyalnya tuh kalau ini kada sinyalnya full, waktu beribadah rasanya nyaman, kehusyuan tuh tambah bagus, tambah kuat dibanding hari-hari sebelumnya. Rasanya bahagia benar hati, rasa dekat lawan Tuhan, nyaman, ada kebahagiaan spiritual. Nah itu ciri-ciri lain, tapi itu individual bang lah, individual. Kalau ini ciri alam aja, yang sebagaimana yang Nabi padahakan, malamnya itu bersih, bersinar. Bila malamnya pindah memberi takutan, apalagi ada kilat-kilat guntur, umpai nang hujan labat tuh lain lah. Bila hujan labat ributnya itu lain tuh. Takutan banjir pang orang. Ka'anna fiha qamaran sati'an. Jar Nabi seolah-olah malam itu ada qamaran, ada bulan yang sati'an yang bersinar. Jadi alam semesta bersih, bagus benar. Ka'anna seolah-olah kada ada bulan. Sebab di 10 terakhir kan bulan itu bersinar tanggal 13, 14, 15 kalau setiap pertengahan bulan. Bila pertengahan bulan kan ada bulan purnama. Ini kan sudah di ujung, sudah anak di ujung semalam 21, 22, 23. Maka Nabi memadahkan ka'anna fiha, seolah-olah saking bagusnya tuh malam bersih bagus benar. Nah itu bisa kita saksikan lawan mata. Asaran cakidak kan kalau warna menihati ciri-cirinya mau bagusnya. Cuma sebuting lagi ini bisa jadi ada nang mirip-mirip. Pas paginya putih, tengah harinya kada panas, sorenya kada panas, malamnya bagus. Bagus benar. Pinanya iya pang. Sekali sok itu pulang. Nah itu pulang tuh ngalih jadi tangguh. Jadi apa yuk kesimpulannya? Berhimat di situ. Jangan-jangan ini berhimat sampai subuh. Babi ibadah. Pas bujur karena alhamdulillah sekalinya paginya pulang misalnya hari ini putih. Lalu malamnya bagus, beribadah berhimat sampai subuh. Sekalinya subuhnya pulang esok nah putih pulang nih. Iya kalau putih pulang umpama teh putih pulang, kada panas pulang matahari sampai sore nyaman benar. Kada curang hujan guntur macam nyap. Nya siangnya pun bagus. Amun nang hari muruk nang bahujan nang baguntur bapater tuh lain. Nya siangnya gin bagus, malamnya juga bagus. Nah. Pas waktu itu juga maka tadi malam sudah berhimat. Sekalinya paginya ya juga tuh sama. Nah, kayak semalam juga nih. Malamnya kayak itu pulang juga. Ada nang kayak itu 4 kali kah, 3 kali kah sama mirip-mirip. Makanya berhimat aja tetap. Paling kada amun sudah kita tahu kayak itu, lalu kita berprasangka, berhusnudzon kira-kira iya nih malam nih. Malam tadi dapat sudah mudah-mudahan iya itu, atau bisa jadi malam ini berhimat pulang di hati jua nya lebih terang daripada malam sebelumnya. Bisa jadi ukur tuh ini tak bagus lagi pada malam tadi bagus benar sudah pemandangannya itu. Nah ini malam ini bagus lagi kayaknya malam ini berhimat pulang, itu maksudnya. Jadi jangan jua bekendor. Kalau pang sudah yakin malam ini iya sudah sampai subuh begadang berhimat beribadah, pas hari ini pindah bagus lagi, lebih bagus dari tadi malam. Tadi malam juga sudah jarang, malam ini kadusakin lagi lapah sudah. Nah jangan kayak itu. Itu yang dimaksud oleh Nabi itu, kita disuruh mencari malamnya itu supaya berhimat. Ciri-ciri paginya ada, ciri-ciri malamnya pun ada.
Bahkan tadi ka'anna fiha qamaran sati'an, ini yang digaris bawahi, seolah-olah di malam itu ada bulan yang bersinar terang. Saking bagusnya alam semesta. Nah, bagus benar. Sakinatan sajiyatan, malamnya itu tenang. Sajiyah itu artinya sakinatal bardi, sakinatar rihi, wassahabu ghairu mudlimah. Sakinatal bardi, tenang dinginnya, artinya kada kita tuh dingin menggigil tuh kada, artinya sedang aja, nyaman aja. Kada dingin benar, kada juga panas benar, nyaman. Sakinatar rih, tenang anginnya, kada angin ribut tuh kada. Biasanya kalau hendak hujan kalau angin kalau dulu angin ribut dulu, paling kada ada lah angin. Amun nang hendak daras benar tuh ya angin ribut benar tuh, lalu daras tuh. Ini kada ada angin. Angin tuh sakinatar rih, tenang angin. Artinya pohon-pohon tuh ada beguyang-guyang juga, sebab pohon beguyang biasanya ada angin. Makanya jar orang bahari daun gin kada begoyang jar. Sebab apa? Anginnya kada nang ribut tuh, kada angin ribut. Bukan kada ada angin kada kau behinak pulang. Ini kada sakinatar rih, artinya udara itu tenang, apa ngarannya, lalu lalang di hadapan kita rasakan itu nyaman. Sakinah, kada ribut. Angin ribut tuh kan lain, artinya kencang. Nah itu tuh cirinya juga tuh. Lihat malamnya kayak itu. La barda fiha wala harra, kada panas, kada dingin. Di malamnya tuh kada dingin, lubang dingin menggigil, kada. Wala harra, kada juga panas. Bagus tadi pang, nyaman benar. Wala yahilu likaukabin ayyarmiya bihi fiha hatta tusbih. Dan juga kada ada juga nang kaya model meteor jatuh itu kada ada. Nah ini ngalih pang kita dengan mata telanjang kayak inilah, dengan mata biasa. Kalau pakai alat teknologi itu bisa pang. Ini ada ulun baca artikel bubuhan Amerika NASA itu. Buhannya itu tahu bila di Ramadan tuh ada malam yang luar biasa berbeda dengan malam-malam yang lain. Bahkan meteor itu pun kada jatuh. Kan setiap malam tuh ada aja jatuh meteor. Dan ini bagiannya kau melihat itu. Tapi kalau malam Lailatul Qadar itu malamnya luar biasa. Bagus. Kada ada meteor jatuh dan indah benar, dan bubuhannya kau membedakan malam itu dengan malam-malam yang lain. Cuma bubuhannya kada beriman, itu aja pang. Jika teknologi itu ada di kita lah, di kaum muslimin, dilihat paginya bagus, tengah harinya bagus, sorenya bagus, pokoknya baik, Pak. Siangnya gini baik, sinarnya baik, putih, kada panas, nyaman. Malamnya kayak itu juga, tambah pang diteropong pulang pakai teleskop dengan teknologi yang canggih misalnya, Nah itu tah seandainya itulah. Itu pang kekurangan kita adalah wa inna amarataha anna syamsa sabihatiha takhruju mustawiyah. Dan cirinya juga bahwa matahari pagi harinya itu keluar mustawiyah, merata. Putihnya itu merata. Kalau pang kena di situ putih, di sini kekuning-kuningan, di situ habang, kada merata. Makanya perlu juga di tanah yang agak lapang. Jadi kita kalau melihat sisi-sisinya tuh nah. Sisi-sisi kan jauh pandangan kita tuh nah. Namun di kota ini kadang-kadang ya tadi pang terlindung-lindung gedung-gedung. Nah, di manakah Bianang bisa kira-kira melihat? Anang ada rumah beloteng kawah melihati. Ya kalau lah ke arah timur tuh nah. Merata putihnya. Nah, mudah-mudahan itu tanda. Tapi kada kalau disimpulkan lagi, lihat dulu keadaan siangnya, sorenya, malamnya. Jadi satu paket. Laisa fiha syu'a, kada ada sengatan. Mithlul qamari lailatal badar, seperti al-qamar, seperti bulan di malam bulan purnama. Ini kisah-kisah siang nih. Inna syamsa sabihatiha
inna syamsa sabihatuha takhruju mustawiyah laisa fiha syu'a mithlul qamari lailatul badar. Siangnya pun bagus, putih nang kaya ada bulan padahal siang. Sudah kada ada sengatan matahari dan sinar dan putih, yang ngarannya putih bagus. Kayak ada bulan yang menyinari siang hari, bagus benar. Kadap kada, tarang kuning nang panas tuh kada, jadi putih bagus. Nah itu tuh. Jadi siangnya bagus, malamnya pun bagus pemandangannya. La yahillu lisyaitani ay yakhruja ma'aha hina idzin. Syaitan kada halal bagi syaitan untuk keluar di malam Lailatul Qadar, kada kawanya. Ini malam penuh dengan berkah lah. Barangkali mungkin maksiat berkurang. Barangkali maksiat berkurang. Ada ya maksiat nang katuju maksiat, tapi barangkali karena rahmat Allah turun berkurang. Ada nang hendak kada baik lalu kada jadi kan. Ada nang hendak beribadah lalu jadi, lalu ketujuh, lalu ringan hati, nyaman. Jamaah rahimakumullah, jadi sekali lagi ini ulun bacakan, ulun sampaikan supaya kita bertambah berhimmat untuk beramalan di 10 terakhir Ramadan. Mulai pagi ini kita lihati, tapi ini Ambon Bang. Kada tapiano bisa jadi karena ambon putihnya, karena menyaman tepas no mataharinya tengah kuning kan ada itu dilihat. Bilanya kuning tengah hari panas lain itu malamnya. Tapi jangan juga, sekali lagi jangan juga gara-gara itu lalu kada hendak beribadah. Tetap aja dapat pahala banyak di Ramadan. Yang membedakan itu memang Lailatul Qadar ini malamnya lebih khusus lagi. Ibaratnya kita tuh sudah dapat bonus banyak, tambah lagi bonusnya luar biasa, lebih baik daripada 1000 bulan. Nilainya jadi yang melaksanakan kewajiban dilipat gandakan sampai 70 kali. Ya kalau apalagi dapat malam Lailatul Qadar. Doa diijabah malam Lailatul Qadar. Apa jar Nabi, apa jar Aisyah radhiyallahu anha bila ketemu wahai Nabi, bila ulun dapat malam Lailatul Qadar apa nang ulun baca? Ujar Aisyah kepada Nabi, ujar Nabi baca Allahumma innaka afun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Fa'fu anni boleh juga. Ya Allah, Allahumma ya Allah, innaka afun, sesungguhnya engkau maha memberi pemaaf, maha senang memberikan maaf. Tuhibbul afwa fa'fu anna, engkau senang memberikan maaf maka maafkanlah kami, karena kita ini mengakui banyak dosa. Itu yang disuruh Nabi kepada Aisyah radhiyallahu anha. Kalau Nabi memaafkan kita dosa-dosa kita yang banyak, diberikan rahmat ke Allah sidin. Sebab ini memaafkan, orang memaafkan itu berarti orang sayang. Orang sayang mudah-mudahan dimasukkan ke dalam surga. Makanya jar Nabi kalau Ramadan itu banyaki membaca 4 hal. Sudahkah ulun sampaikan di sini belum lah, kada tahu juga. Lupa kadingat ulun. Jar Nabi wastaghfiru fihi min arba'i khisalin. Perbanyak membaca 4 hal. Khaslatani allatani turbauna bihi ma rabbukum. 2 hal yang kalau dibaca dibanyaki Tuhan ketujuh benar lawan kita. Turdauna bihi ma rabbukum, kalian akan diridai dengan 2 hal itu oleh Tuhan kalian, ujar Nabi. Apa tuh 2 hal itu? Fasyahadatullah wa tastaghfirunahu. Banyaki membaca syahadah dan banyaki membaca istighfar. Syahadah itu penyaksian kita bahwa kada ada Tuhan kecuali Allah, dan kita banyak-banyak meminta ampun. Nah ini yang kita bacanya rancak nih. Asyhadu an la ilaha illallah. Apa artinya ya? Aku bersaksi bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah. Sambungannya apa? Astaghfirullah. Aku meminta ampun kepada Allah. Ini 2 ini nah banyaki baca. Sebab Nabi yang menyuruh. Ini hadis diriwayatkan oleh Salman Al-Farisi
dalam pidato Nabi di akhir bulan Sya'ban mau masuk ke dalam bulan suci Ramadan. Nabi berpidato, di antara potongan pidato Nabi, wastakfiru fihi min arba'i khisal, banyaki di bulan Ramadan itu Nabi membaca 4 hal. Khaslatani allatani turdawna bihima rabbukum fasyahadatullah wa tastaghfirunahu. 2 hal yang dibaca, rancak dibaca itu Nabi, kalian akan diridhoi, disenangi oleh Allah, yaitu membaca syahadah, kesaksian, wa tastaghfirunahu, dan banyaki membaca istighfar. Sambil barabah-rabahkah, asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah. Kan ada sambungannya lagi kalau nas'alukal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Nah, yang terakhir itu 2 lagi. 2, 1 syahadah, kedua istighfar, yang ketiga meminta surga, yang keempat berlindung dari api neraka. Ammal khaslatani allatani la ghina abikum anhuma patas'aluna jannata wa ta'uduna bihi minan nar. 2 hal lagi jar Nabi. Tadi 2 yang pertama, syahadah dengan istighfar. 2 hal lagi jar Nabi, kalian memang perlu dengan itu. La ghina abikum anhuma. Kita memang perlu sebagai manusia, sebagai hamba, kita minta mudah-mudahan dimasukkan ke dalam surga, dan kita berlindung dari api neraka. Ya, ini yang kita baca nih. Nas'alukal jannata artinya, ya Allah kami meminta surga. Nas'alukal jannah, jannah itu kan surga. Nas'alukal jannata wa na'udzubika, na'udzubika kami berlindung kepada Dia. Wa na'udzubika min sakhatika, dari murkamu, wan nar, dan nerakamu. Nah, 4 ini banyak dibaca. Tambah tadi ujar Aisyah, bila ulun tatamu malam Lailatul Qadar, wahai Nabi, apa yang ulun baca? Baca Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Jadi 5 amalannya jadinya. 4 diriwayatkan oleh Salman Al-Farisi, 1 diriwayatkan oleh Aisyah tentang bacaan malam Lailatul Qadar. 4 lagi yang tadi itu, 2 diridhoi Allah, dan 2 kita memang perlu itu. Wastaktiru fi, banyak baca itu sambil santai-santai kah pianna barabah-rabah kalapahan baca Quran, lapah baca nang apakah apa bagawian kah barabah-rabah sambil bersenandung. Kan hafal kalau seberatan. Asyhadu an la ilaha illallah, sambil diresapi maknanya. Ulun bersaksi kepada Tuhan kecuali Allah. Astaghfirullah, ulun meminta ampun kepada Allah. Nas'alukal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar, kami meminta surgamu ya Allah, kami berlindung dari api neraka-Mu. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Nah ya Allah, Allahumma innaka afuwun karim, ya Allah Engkau adalah orang yang maha memberikan maaf dan maha mulia, dan ketujuh memaafkan hamba-Mu, maka maafkanlah kami ya Allah dengan kesalahan-kesalahan kami. Bagus tuh, sambil naik sepeda motor ya kalau lah, sambil naik mobil, nah nyaman. Karena kan sudah memasyarakat bacaan itu, memasyarakat. Cuma tinggal dibanyaki aja lagi. Kada hanya waktu tarawih, habis tarawih itu kalau dibaca, atau sebelum iftar, sebelum berbuka itu dibaca. Banyaki aja tengah hari kakabila baca Quran kada tapi hafal juga itu aja diulang-ulang. Bagus saja Nabi menyuruh. Ya kalau ulang-ulang aja, bersenandung aja gitu lah. Sambil berdagang baca itu juga, nang di pasar pagi kan misalnya, nang membuka toko sambil menunggu toko baca asyhadu an la ilaha illallah, tapi jangan baku ciak juga. Oke, namun di pasar pagi itu berdagang buka toko baku ciak asyhadu an la ilaha illallah
astaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Bamika pulang misalnya ribut orang wali yang mana pulang jadi orang tuh ya kalau lah nang santai-santai aja gitu seorangnya mendengar asyhadu an la ilaha illallah udah mati aja, tapi dia rasain maknanya. Mudah-mudahan syahadah kita ini bujur-bujur diterima Allah, bujur-bujur dengan keyakinan kita lawan Tuhan, kan ada Tuhan pokoknya selain Allah. Kemudian kita minta ampun lawan Allah, kemudian minta surganya Allah, dihindarkan dari api neraka. Dah diampuni Allah, sudah Allah memberi ampunannya, Allah ridho lawan kita, Allah tuh ridho lawan kita. Makanya ada juga kalau bacanya nas'aluka ridhaka wal jannah, tambahi kata ridhaka, boleh juga. Kami minta ridhamu ya Allah dan surgamu ya Allah. Orang dapat surga itu kan dapat ridhanya juga. Tapi kalau kita berharap ridhonya dahulu, insya Allah masukkan dalam surga. Ini ada jawabannya masukkan ke dalam surga, tapi baca dulu di neraka. Nauzubillah itu. Kita kada hendak itu, mudah-mudahan kita langsung masuk surga ya. Kalau lah ini nyaman mana bang menyambat iba abalan kada hendaklah masuk surga, hendak aja sembahyang lah koler gitu. Tuh hendak masuk surga kada ada bukti amalan, paling kada kewajiban sholat lima waktu itu mesti kita laksanakan. Ini sudah sampai waktu isyraq lah. Waktunya kan jam 6:03 tulu, lalu ditambahi aja. Ini sudah habis. Mudah-mudahan ada barokahnya, dan yang penting tadi sambil berjaga diperiksa-periksa hari, pagi, tengah hari, sore, malamnya dilihat-lihat juga kancangnya ibadah. Nah itu aja Pak. Mudah-mudahan dengan apa namanya tanda-tanda yang kita baca tadi bukan menambah kita tambah malas, tapi tambah bahimat, tambah kuat kita dalam beribadah. Itu aja yang ulun saya sampaikan. Mudah-mudahan ada barokahnya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.